Tim KFC Kayu Tanam si Ayu. Mantap. Jadi sanak, kini kito pai ka bawah. Karena kajaran di ateh, urang kini lah ka bawah. Yo, ayo di Kayu Tanam. Baburu bok taranak, iyo, baburu bok sanjato, iyo. Raso malam Balando kalau di Kayu Tanam ko kiro sanak. Panjang-panjang sanjato. Ikuik taruih sanak. Lamak. Ka bawah awak lai. Kajaran lari ka bawah. Jadi sanak, pambukaan partamo lah salasai, beko sasudah makan awak, kito pai ka paburuan yang kaduo. Kini ko tim Levis RD Batusangkar kawanan samo ayah awak dari KCS Kayu Tanam. Kayu Tanam. Nah, ko nyo ayah awak, ayah dari Ayu. Iya. Nah, iyo, Ayah. Iya. Ko beko santara tantu awak yang kaduo lai, nak, ya. Kaduo, kaduo. Yang kaduo ko arah-arah kama kini ko, ya? Parak Kopi. Arah Parak Kopi. Arah Parak Kopi ko berarti di belakang Institut Kayu Tanam ko, nak, ya? Ah, iya. Nah, jadi Ujung Jarun. Ujung Jarun. Ah, ujung apa ya? Ujung Jarun. Ujung Jarun. Ah, jadi sanak, jan di-skip atau di-close dulu. Ah, kito pai baburu nan kaduo beko. Iya, iya. Oke? Oke. Yo, tu tamakan ikung je lah. Ado jarum ko. Gosok-gosok aja paruiknyo, Pak, ya. Ndak tu, ya.